Ciao a tutti ragazzi e benvenuti finalmente in questo nuovo video. Oggi siamo qui su F1 2012, gioco preistorico uscito 7 anni fa, che però comunque tenevo molto a portare sul canale dato che ha fatto appunto la storia quando è uscito. Gioco veramente fantastico, a mio parere uno dei più belli, e dato che è l'anniversario tra poco, quest'anno è l'anniversario di 10 anni di Codemasters, volevo portare questo gioco perché comunque è uno dei più famosi. Creare è stato molto semplice, creare un nuovo profilo. Come ti chiami? Mi chiamo no beh sempre Beppino boh, non lo so, Beppino Nardolo, dai, ci sta. Europe, Italy, sì. Cosa ti aspetti dalla Formula 1? Che sfide ti aspetti dalla Formula 1? Allora, qua bisogna scegliere la difficoltà. Ma secondo me, in base alla difficoltà di mettere cose più diverse, quindi non tanto. Proviamo questo, dai. Ci danno 3 scuderie da scegliere: Vodafone, McLaren, Mercedes, Red Bull Racing o scuderia Ferrari. Raga, allora, la Ferrari, scusate, c'ho un casino perché c'ho tante ok, ci sono. La scuderia Ferrari, ragazzi, è una delle più belle, la Ferrari è fantastica, però in quegli anni non è che fosse tanto. Invece molto forti erano la Mercedes e la Red Bull, però devo fare una carriera solo con la Ferrari, quindi la Ferrari, ragazzi, purtroppo non la possiamo scegliere. Scegliamo la McLaren e la Red Bull. Allora, la Red Bull c'è Vettel. Per le Mercedes quegli anni che era 2012 c'erano 8, non lo so, è veramente difficile. Mercedes. McLaren Mercedes. Quick match, season challenge, my F1, championship mode, time attack, young driver. Io in questo caso, raga, appunto, voglio provare i young driver. Hello and welcome to the fabulous... Allora, buongiorno, salve, questo sono io. Madonna che bello, bellissimo. Okay, let's run through the basic controls and ensure the guys have set the car correctly so that you're comfortable. First, let's check that the accelerator and brake pedals are a good fit. Quindi abbiamo controllato space, continue. Yes, control. Great. Okay. Let's check the steering lock next. Okay, Move the wheel from left to right for me. Left to right. Tac, tac. Next up are the gears. The box is either manual or automatic, but you can override the auto at any time by using the gear up and down controls. Pull the right paddle to go up a gear and the left paddle to come down. Il cambio automatico, ma ogni tanto prendendo un tasto possiamo fare. Okay, everything looks good. We're going to do a simple straight line aero run first. Let me know when you're ready to head out. Ok, allora Young test drive. Prima vorrei vedere pausa. Ok ragazzi, ci siamo. Ok raga, dicevo, ho messo adesso a posto i tasti per il volante, così possiamo giocare. Allora facciamo Young test driver. Allora, straight line test. All set. Perfetto. Proviamo questo, raga. Scusate, ora la guarderò di qua perché c'ho il schermo grosso. Allora, siamo con la nostra McLaren in questo caso. Bellissimo anche le cose. The first test is a simple straight line aero test. Head down the track accelerating past 257 kph, then brake so that you come to a complete stop in a designated area. The engine's locked to lean, so it's down a little on power at the moment, but it'll give us a consistent reading. Ok. Ho aspettato il volante, raga, sto buggato. Ok, sono arrivato. Excellent work. We got some good data and you're on the brakes at just the right time. Perfetto. E tu del garage, fantastico. Allora, c'è ancora qualcosa che non fa il volante, raga, veramente. Perfetto, raga, prossima cosa che possiamo fare, così.
Racing 111 video, ok. Modern Formula One cars have around 750 brake horsepower being sent to the rear wheels. The delivery can be very violent, so you must be careful to be smooth and precise with all your inputs so that you don't unsettle the car and cause a spin. At speed, the car's aerodynamics generate a lot of downforce, forcing the car to the track. To work efficiently with downforce, you should put a lot of force into the brake pedal initially, slowly reducing the pressure as they turn in for the corner, as you'll have less grip at this stage and be asking the tyres to work harder. When navigating a corner, stay as wide as possible before sweeping in to clip the corner's apex, taking as straight a line as possible. This allows you to get on the accelerator earlier and straighten up the car on the exit of the corner, slowly increasing the pressure on the accelerator as you exit the corner until you're confident the rear wheels will no longer spin, at which point you can use full power. Ok, mi sembra abbastanza onesto, raga. Return to the garage. Ok, ci siamo visto in video. Cars prepared, let's go. Ok, allora, let's go Mario. Raga, For this test, we need you to accelerate towards the hairpin, turn in at the correct point, hit the apex and accelerate past 297 kph out of the corner. Sbagliato, mannaggia. For this test, we need you to accelerate towards the hairpin, turn in at the correct point, hit the apex and accelerate past 297 kph out of the corner. We need you to stop in the designated area at the end of the straight to complete the test. We got some good data. Your line and corner speeds are good. Bello, bello. Allora, cosa possiamo fare adesso? Dobbiamo tornare al garage. Dobbiamo farli tutti, ragazzi. Baseline performance test. Ok, che cos'è il performance test? Io non ne ho idea, raga. Non so niente. Okay, time to try stringing together a couple of corners. Okay. Turn in so you hit the corner's apex and get on the gas early as you exit. It'll be against the clock this time, so we've turned the engine up to normal. We need you to stop in the designated area at the end of the straight to complete the test. Riproviamo, raga, aspettate. Start current test. Yes. Riproviamo, raga, riproviamo. Okay. Time to try stringing together a couple of corners. Turn in so you hit the corner's apex and get on the gas early as you exit. It'll be against the clock this time, so we've turned the engine up to normal. We need you to stop in the designated area at the end of the straight to complete the test. Your line and corner speeds are 32 good. secondi, adesso, raga, ci tocca KERS e DRS video. Vediamo un po'. KERS delivers an additional 80 brake horsepower to the rear wheels at the press of a button. It can be used in short bursts or all at once for around 7 seconds per lap. KERS can be used at any time in any session and can be used for overtaking or defending. Deploying KERS in the low gears gives the best return and can pay off greatly when used at the start. The KERS charge will automatically refill every lap, but the KERS system can at times develop faults. However, these can be fixed while the driver is still out on track. DRS adjusts the angle of the rear wing, which reduces drag and gives around 10 to 12 kilometers per hour extra top speed. It can only be used in defined activation points during the race, when you're within 1 second of the car in front. It can be used whenever the driver wants in practice or qualifying, but only when dry tyres are fitted. Ok, fantastico. Bello, sì, si può saltare, ovviamente. And that's the end of day one of the Young Drivers Test here at Abu Dhabi. Join us tomorrow.
Return to the garage. Adesso cosa dobbiamo fare? Abbiamo finito sto test. Test dei 2, fantastico. Non abbiamo finito sto test. Good morning. I hope you're feeling refreshed as we've got some more tests for you to run through today. Standing by. Per provare il DRS e il KERS, non mi ricordo più dove ho messo il KERS. Okay, before we start, I want you to perform a quick systems check for KERS and DRS. Press and hold the KERS button for me, please. Great. Now try activating the DRS. Press it once to open it and a second time to close it. Alternatively, you can press the brake to close it. Okay, you've got a car ahead of you who looks to be practicing their race start. I want you to use both your KERS and DRS to try and overtake them before you cross the finish line up ahead. Whatever you do, don't collide with them. Good luck. To good effect and we're able to pass the car. Vabbè, ok, abbiamo fatto. Cosa c'è adesso? DRS per forza, KERS performance test. Test delle performance. Okay, you've got 3 cars ahead of you. Use your KERS and DRS to get to the finish line after the chicane, ahead of all of them. Don't make contact with any of them, however. We want clean passes. Dalla moto Brilliant. You use the KERS and DRS at the correct times. fermato soltanto 2 gol, 3 gol. Ah, ok. Fantastico. Return to the garage. Tire conservation video. There are 4 tyre types available during a race weekend. Primes, options, intermediates and wets. Prime tyres will last the longest but have less overall grip than the option tyres. However, the increased grip from the options means they wear out faster. Intermediates are best used when the track is damp, and wets should only be used in heavy rain. The best drivers don't take too much life out of their tyres. This allows them to have more race strategies open to them, as well as allowing them to run tyres with more grip for longer. The best way to avoid excessive tyre wear is by being smooth with your throttle, brake and steering inputs, and avoiding sliding the car out of corners and causing wheel spin, which will destroy tyre life. Sì, ma però ci dice come si usano le gomme, di non fare troppo forte. Allora, return to the garage. Abbiamo attirato l'attenzione di parecchie scuderie, raga. Ci manca la Williams. Wet weather test. Go. Quindi, oh raga, bagnato, attenzione, questo è difficile, Bagnato, io sono... Pirelli have been doing some wet tyre testing. They've soaked the track, so we thought we'd get you to feel the difference between a wet and a dry track. I want you to drive the last sector of the lap and hit every apex. Braking distances are increased in the wet, and the tyres will break traction sooner, so be careful when you exit corners. Ok, devo prendere tutti gli altri senza scivolare. Già blocca di
girato. Ma no, dai, non ci credo. Usiamo il replay. Tanto possiamo usare. Quanti ne possiamo usare? Qua, ok, prima di questo pezzo. Tipo... boh, qua? Sì, dai, qua ci sta. Qua, dai. You've now got some experience of a wet track. Ok, ci sta, raga, abbiamo tirato un botto di scuderie però, Ci manca solo un... Fire her up. Vai, ci manca soltanto uno. Okay, it's been a great couple of days. The final thing we want you to do is experience a race start and perform the first lap. Ok, andiamo a When fare the un lights giro. go out, pull away and drive the lap using all the techniques you've learned so far. We'll be timing Okay, you, sì, so sì, give it sì, your sì, all. sì, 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 The engine is dialed up to give maximum power. Enjoy it. Ma raga, perché non so usare sti da qua, dai, da L'altro sono abituato a alcuni accettati perché la tecnica ci sta, però ma sta cosa che il terrazzo lo posso tirare ovunque. Brilliant. That was a great time. Non era un bel time, te lo assicuro, figlio. And that's the end of day 2 of the Young Drivers abbiamo test. finito. Next. Raga, adesso io vi saluto perché l'episodio sta durando anche troppo. Spero che vi sia piaciuto, se vi è piaciuto mettete belli, poi gioco su che vi renderebbe veramente molto felice. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto. Il prossimo video mi è partita l'ugola. Se non l'avete ancora fatto, e il prossimo video, ragazzi, proveremo. Ah, ok, scusate. Ok, abbiamo sbloccato il nostro casco. Quale possiamo metterci? Ma questo è bello, dai, basta. Eccoci qua, allora. Dove potremo iniziare la nostra carriera. Season challenge, per scegliere il tipo di scuderia easy, ci sono tutte le scuderie. Io ad esempio vorrei tantissimo o provare sulla Sauber, o Lotus, o Mercedes, una delle tre. E quindi ragazzi, ci vediamo al prossimo video. Ciao!